He whakapapa nā te whānau katoa. Koina te mea nui ki ahau nei me whai, me mau, me whakatika tēnā whakapapa. Tēnā, kia mōhiongia ai rātou wēnā pātai, āhua pai mō rātou ki te tū, ki te hīkoikoi haere ki te mata o te whenua. Kāore i aku tūpuna i tuku iho te whakapapa ki ahau. Koina te mea taraiwa mōku ki te whai te whakapapa. I tīmata au te wā au e 25 ōku nei tau tērā wā. Tae atu ki tēnei wai ki te haere tonu ā 73 nā tau ki te haere tonu taku rapunga. Ko wai au? Ko Piripi Paumea Edmonds. Nō te whānga o Tokomaru. Āianei, ko te ingoa o tērā wāhi, Te Akau o Tokomaru. Ā, i whānau mai i roto tēnā wāhi. I noho kē mātou ngā whanaunga katoa me taku, taku whānau i raro te tūni o tēnā whare o tātou tūpuna i runga te taha o tōku māmā. Koinā te, te ingoa o tērā matahei. I te wā mātou e te whānau Edmonds e nuku atu ki te wāhi o Mangahauini, nē, tērā wāhi i tōku kuia paku Mutingare. I te wā mātou i Mangahauni, ka mahue ake nei te mārena o tōku pāpā me taku māmā. Ka haere atu tōku māmā ki tētahi atu wāhanga o te whenua, nē. Noho mai taku pāpā ki te taki a mātou nei. Engari, āhua tino uaua mōna ki te mahi, ki te tiaki ngā tamariki. Ka waea atu kē a ia ki tana sister-in-law ki te taki i a mātou nei. I tēnā wā ka nuku ki tēnā whare. He mea kino ngā maumahara mai tērā wā, tērā wā poto mō te tau kotahi noa iho. Ka kino tērā wahine nā te mea ki ahau nei he wahine tino pīrangi ki te patupatu i a mātou nei, nā mema o te whānau Edmonds. Patupatu haerehia mema o tēnā whānau o tō mātou nei Tungāne, ā, me ngā tuahine, nē. Te riri haere ahau, mai tērā wā, tae noa ki āianei, e iti noa iho nāianei, kei te pai. Nui kē nā, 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 nā tikanga mō tēnā, tēnei wā. Engari, ētahi tāima ka riri ahau, ka huri taku kōrero, huri ōku nei whakaaro ki tērā wā pouri i raro tēnā te mea manaakitanga o tērā wikeranti. Yeah, āe. Mm. Tērā ka puta mai te wā ka hoki mātou ki Mangahouni, ki tōku tupuna kōkā, a Paku Mutingare. Āe, noho ai anō. Pai tērā mai tēnā wā, nē. Kei te kō taku ngākau tiha ki te hoki atu ki a ia nā te mea, nāna anō i homai tana aroha ki a mātou nei, hei whakakaha i ā mātou nei wairua, nē. Ia pō, ia pō, me tīmata ki te mirimiri o tātou nei tinana, nē, me, me tātou ringaringa. I te wā e mirimiri i tō mātou nei tinana, ka kōrero ia nā karakia o mua rā. Ko te hinu, ā, e ngāwari mōna ki te mirimiri i te kiri, nē. Tēnā wāwae, nē. Tēnā, i te wā ia e mirimiri e ahau nei, ka tukuna atu ki ōku nei whakaaro ki ngā mea kia tau te rangimārie. Mm. Nā Nanny katoa. Nanny paku rawa ko Nanny Hiki, nē? I kōrua rā e poutoko manawa ki ahau nei. Whakangāwari i te maimai kai runga i ahau nei. Mai tērā wā, ka nui taku pīrangi ki te whai ake nei i te whakapapa nei. Me pupuri au tērā kōrero ki roto i ahau nei. 15, ā, tēnā ka puta mai ki waho rā te whakaaro, nē. Ā, tukuna ai e au ki te rere tēnā whakaaro ki te ao whānui. I taua wā, engari ka pupuri tēnā mea ki roto i ahau nē, nā te mea. Ko tētahi. Puta atu ki tērā whakaaro ki Nanny Hiki, ā, mea mai, E kama, me waiho tērā mea. Nā te mea nui kia, kia, ki a koe āianei, me whai te mātauranga a te Pākehā. Ka tae atu tō moemoeā i roto te ao Pākehā. Ahakoa pouri ki te whakarongo tēnā kōrero, nā te mea tōna tāne taku karaua a Pāora Tinirau Matahi. Ko te noho puku tērā tangata, tino ngāwari tēnā tangata. Kāre he nui tana kōrero. Hei whakamārama te whakapapa. Kāre e pīrangi ki te homai tēnā, tēnā kōrero. Engari, koina te mea taraiwa mōku ki te whai te whakapapa. Ā, i tīmata au, ā, tō au e 25 ōku nei tau tērā wā. Tae atu ki tēnei wai ki te haere tonu, ā, 73 nā tau ki te haere tonu taku rapunga. I tīmata au tēnā whakapapa me te Edmonds, koina te mita o tōku hiahia kia oti tēnā mea. I te mate o tōku kuia a Hikihiki, ā, ka tū au ki te pātai i a rātou katoa, ā, nā whaea me ngā mātua keke. Āhua pai rā kē koutou māku, koutou e whai ake nei te whakapapa. Āhua pai mōku ki te whai tēnā. E whakaae ana rātou katoa māku hei kimikimi haere tēnā whakapapa. Koina te mahi e tukuna atu ki tōku cousin a Joan Matahei, nē. Ka waea mai tēnā wahine ki ahau, Cuz, kei roto o Waipiro e ahau. Kei te urupā ahau. Joan, me tango he whakaahua o ngā kōhatu e mau te ingoa Matahei, nē? Me noho mai i runga i roto te pakeke rite tonu ki, ki a māua, nē? O he aha ai, nā ta mea, ka mau wēnā ingoa, ka tuhituhi, ka rapurapu haere i runga te Facebook, TikTok, Instagram, nē? Um, koina, koina tana, tana mahi. Tēnā ka tono mai te wēnā nā kōrero, ka titiro au ki ngā nā ingoa, nē? Ā, mau ētahi o nā ingoa neke atu ki te, ki te pakeke pēnei ai i ahau nei. Ka waea atu au ki runga Facebook. Kua mutu au te whakapapa matahe. Kua mutu au te whakapapa Edmonds, moemoeā ki te whakamutu wēnā whakapapa katoa. Ki tōku whakaaro nui, mā ngā tangata me mōhio tā rātou nei whakapapa, nē rā? Nā te mea, ka mōhio rātou nō hea rātou, ko wai rātou, kei te haere rātou ki whea. Nō wēnā pātai he mea nunui mō rātou ki te mōhio, nē? Tēnā, kia mōhiongia ai rātou wēnā pātai, āhua pai mō rātou ki te tū, ki te hīkoikoi haere ki te mata o te whenua. Koinā ōku nei whakaaro mō te mōhiotanga o tō rātou whakapapa. Ko taku hiahia ēnei, me hoatu tēnā matauranga ki taku whānau katoa, kia mōhio ai rātou ka pai mō tō rātou hiahia. Ka tae atu au mai Akarana ki Te Whanganui-a-Tara, 29 ki Newlands. Te nuinga o wēnā tangata ki te kāinga rapurapu mahi, nē. Nui kē nā Māori, engari ehara rātou he reo ki te, ki te arai rātou mō ngā mea Māori, nē, he marae, tērā mea. Engari, e rawe kē rātou ki te awhi tātou i a tātou i roto tēnā wāhi, nē. He mea ngaro Ā, pērā hoki he marae, nē? Tēnā kua tae mai e au i te tatau o te papakāinga o ngā hau e whā o Paparārangi. Ko tēnā whenua i homangia e te iwi a Ngāti Toa Rangatira rāua ko Te Ati Awa i raro te pōtae o Tā Ralph Love. E whakaae ana kē rātou homai tēnā whenua ki a mātou nei te rōpū i raro te ingoa o tēnā kai muri i ahau nei. Engari, tēnā whare hoki e tū ana i roto te hapori o Johnsonville. Tēnā, ka kite koutou tēnā whare kei runga tēnei whenua. Kei te noho mai tēnā whare i waenganui i a tātou mō te 30 o ngā tau, ā, ki tēnā taenga mai ki konei nei. Tēnā ka puta mai tēnā kōrero i roto 1979, tō rātou hiahia ki te whakatū he, he marae mō ngā iwi katoa, nē? Ko te kaupapa he Māori. Tēnā ka puta mai tēnā whakaaro hei whakatū he marae. Ko te tikanga o tēnā mea, he nui kē tēnā ki a tātou nei, he tangata e mate ai ki te suicide, nē. Engari tērā wā ka mate te whā, tētahi o nā whānau, he whakakī ngā rori ki te whare, nui kē te whakaaro hohonu, nui kē tēnā, nē, te pressure, nē, i runga nā whānau katoa. Karekau he whare mō tēnā. Ka puta atu kē tēnā kōrero ki te rangatira o te kaunihera tērā wā ko Sir James Belich, nē. Tēnā ka. Tino mōhio tērā tangata o tā mātou nei hiahia i roto te wairua o tēnā. Ka mea mai a tukuna atu e ia i ōna āpiha kai roto te kaunihera e tuku atu e wāhi e wāhanga whenua mō mātou ki te whakakī tēnā moemoeā o tātou nei. Kia ora te hoa. Kia ora, kia ora, kia ora. Kia ora koutou katoa. Ka puti, ka puti. Ā, ka pai. E noho ki roto. E noho. Āre kore ka puta mai te wā ka hei whakatū he komiti kaiwhakahaere ki te rapurapu he whenua i raro te pōtae o te Kaunihera o Te Whanganui-a-Tara, 1989, o tēnā haerenga e tīmata ai i tēnā wā. Nui rawa. Nui rawa nā, nā mea e kore rātou e whakaae ki, ki te whakaae, ki te whakatū he marae, ā, ki waenganui i te hāpori. Nā te mea, tuatahi, Kia rite tō mātou rōpū ki ngā rōpū o Manguru, te rōpū Mangukaha. Nui kē ngā kōrero kai roto te hāpori Pākehā. Like how often were we targeted by the locals and the times that the buildings were burnt down. They thought having a marae up here, an urban marae, was um, going to devalue yeah. their properties, you see. And that all they'll hear up here are gangs. Mm. But I think the kaupapa was right, you know, you fellas been burned. We had nowhere to go. And that's how it got its name, really. All of us different iwi. One of the things when we put our submissions in through council and everybody had a right to speak, stand up and kōrero, when one of the uh, people stood up and says, why don't you go to, to town there, Ngāti Pōneke, there's a marae there. There's one at Taputeranga. There's one at Horouta. And also another one at um, uh, Ngāti Toa. Uh, why don't you go there? There's plenty of them. So I thought, man, have I got an answer for you? Ko au te heamana. A tu au, ka mea atu ki a ia. Engari, te whare hāhi, e hia ngā whare karakia i konei? Catholic, Church of England, me ērā atu wāhi. Kua tata te tokorima o ngā whare karakia kai roto te wāhi o Newlands. Rāua ko Johnsonville. He aha koutou e pīrangi wētahi o nā, nā, nā whare karakia i roto tēnei wāhanga? Karekau he tangata e, e tū ki te whakahoki i tēnā pātai. Mai tērā wā ki tāta mōhio o nā Pākehā, nā tangata kore Māori, Tīmata rātou ki te mōhio tō tātou nei kaupapa. Tō mātou nei kaupapa Māori kei a tātou katoa. Pērā hoki te ingoa nā hau e whā o Paparārangi, o All Four Winds of Paparārangi. Tēnā, kia haere i tēnā whakaaro ki tua o tēnā, ki Te Whanganui-a-Tara, ki ngā rōpū ki te haere mai, ki te pīrangi ki te haere mai ki konei, kei a rātou. Have another look. Have another look. Gori. Yeah. Chanel. Where? Right there. Oh. Ko te kaupapa, ko ngā hau e whā. Noho au i konei, tēnei Beach Road, Tītahi Bay. E rawe. I tūtaki māua i te tau 2017. Kaua e pātai au he aha o me pēhea e tūtaki ai, nā te mea me noho mai tēnā kōrero kei roto i tēnei. Neke atu ki te ono o ngā tau, ā, i mārena mai a māua ko Jude, āe, mm. Kāre e mātaku ki te whakawhitiwhiti kōrero, ahakoa te kaupapa he tino tio tana whakahoki. Ahakoa te āhuatanga o te rā ka mōhio kē tēnā wahine nē. Mahi kāri, mahi nā mahi kai roto taku kāriri ā waho rā, man cave. E ta mahi i roto tēnā mea i, ahakoa ko wai tēnā, he aha tēnā, ka mau i ahau. Ia. Ka pai? Ana. Ana. Oh. Oh, Oi, whakarite koe i ngā whakaahua? Āe, āe. Pai. Ngā whānau katoa, ngā whakapapa i runga tō, ta, ta, te taha o tō, tō kuia. Mm. No? Ah. Oh, Papa oh. Wehi. Tēnā ka hoki au ki te tau 1970, a tūtaki i māua a Francis Mourunga. Tēnā te tau 1974 ka mārena au. Ā, ka mārena māua. Ka puta mai a, a te mātāmua a Doug i te tau 1974. Ā, whai mai o tēnā, ā, ko Rāwinia i te tau 1978. Ā, i whānau mai a Doug i te hōhipera o Whangarei. I whānau mai Rāwinia i te hōhipera o Saint Helens. I konei i Te Whanganui-a-Tara. I noho mātou i Taita mō te wā poto, tēnā ka puta mai te wā i 1979 ki te hoko he whare ki roto Newlands, kei te tū tēnā whare tonu. Mai Douglas, ko Tiana, ko ia te pōtiki o nā mokopuna. Mai Rāwinia, ko Shania i te tau 1999. He tino kare he utu mo te wai konei. Ka kore atu au ki ngā mokopuna wahine. Ka mau i a korua rā te reo, nā mea Māori katoa. Tēnā ka puta mai te wā ka haere au ki te arai, mā korua anō hei arahi Ngā mātua, ngā mea Māori, ngā kaupapa Māori i runga te marae. Mā korua anō hei tiaki tēnā taha, hei whakamārama ki ō mātua. Tēnā ka puta mai te tōku nei mahi i runga te mata o te whenua, kei ngā mokopuna hei kawe tēnā. Ā, whakaaro ki tua o tēnā. Ana, anei te kōrero mō ngā tamaiti pēnā ki ahau nei, nē. Ngā huarahi. Ko tētahi huarahi, he huarahi pai, E whai ake nei ngā mea katoa kai roto i te ao mārama. He huarahi pai, ā, pai rawa atu wēnā mea i roto te aroha me ngā mahi kai roto tēnā huarahi. Te huarahi kino, ko tēnā te huarahi ki te whare herehere pea, ko te huarahi he mea kino i ngā mea katoa. Koinā nā ōku nei whakaaro, nē. Aroha ki te tangata. Ahakoa ngā āhuatanga, aroha ki te whānau. Koina he mea hei whakakaha i a tātou mō te whānau pai. He rongoa, ko te kōrero. Koina te rongoa e kōrero. Āhua ngāwari ki te kōrero anō mō tēnā mamae, tuka atu tētahi anō. Kōrero ki ōku nei tamariki, i ōku nei mokopuna, kia mōhio ai rātou te mamae. Tērā ka mōhio kē rātou. tino mōhio ngā wero o tā rātou nei karaua hei whakangāwari te huarahi mōku ka whakaoti tēnā taha. Ā, ka tae atu au ki tēnei wāhanga o taku oranga, ā, ka titiro au ki whakamuri. Me whakapono au i ahau. Me whakaaro, āta whakaaro ki ngā tangata katoa kai roto i ahau nei. Kei mua, kei muri hoki. Mā rātou nā me hei whakakaha i ahau ki te haere whakamua. Te aroha ake nei ki nā mema e ora tonu i nā whānau o te Aunty Wicked Aunty, me patai atu ki tō tātou nei Atua mō tana awhi ki ahau nei. Ahakoa ngā wero ka mau i ahau nei, ngāwari noa iho. Nā te mea, ko tō tātou nei Atua e homai tana kaha ki ahau nei ki te hikoi ki runga te matau o te whenua i roto te rangimārie. Ēnei rangi ao, me noho puku, ngāwari noa iho, ā, ki te tuitui ngā whakapapa tonu, e whakamau ngā kōrero anō. Koinā taku moemoeā, ehara tēnei mahi e mutu ana. Ko te take mō ngā hua o ngā mokopuna, ā, pērā hoki a Shania, a Koera, ā, me Tiana. I ngā tau 60, e 3,000 ngā tamariki e noho ana i te Tari Oranga Tamariki. I ngā tau 70, ka piki taua nama ki te 15,000. 65 paihēneti o aua tamariki he Māori. Mō ngā tau e hia kē nei, ngā mahi tūkino tamariki he mahi whakatahē. Ko tēnei me te aroha tē taea te kite. Te aroha o ngā mātua me ngā whaea ki, ki ngā tamariki. Koina te, te mea nui kare e kitea. Ko tēnei mamae ko te mea. Hei hoa haere mā mātou i taua taima. Ka hoki au ki tērā akotanga, ka pā pouri au. Engari ka kōrero au anō rā ki a au. Kei te pai. Ka rēroa. Ka pai tō haere. Ka waitangi. Me mutu te mamae.